Aqyuif nyir yawqha navluf-anr dawqcawq puq ma arlawq. Nymr jeq khawfni, meuq-eu yaq parya-awr nae, yawqha navluf-anr nae yamawr jawr-eu mirnae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma arlawq. Ngar maeqtsanq tiqpov yurlaev de. Laqkhaq caer mya arlawq. Nymr jeq khawfni, aryamq tsaqlar lof-aer yawqha navluf nae parya mawr jawr-eu mirnae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma arlawq. Nymr jeq anrlar nae hawlar-eu aqyuif nyir yawqha navluf khawfni arlawq, anrlar nar khawfni tif laer toeqnaeq laf-euq te hawr nae, tersar khawfni gaqlar mya laf maqgaqlar nya laf laer khawf bof khawf naeqlaf yawf laer aernaeq jeq pyeuf ma arlawq. Ngar yawqmir yawqjawr navluf arlawq, jawrnan nan keuvlar nae, jeq dawq nyiq jeq ngaeq ma arlawq. Aqkaq dawq nae hawr-eu ma dawq nae laer nyiq jeq ngaeq ma arlawq. Aqjeq mirnae nar, ma meuq paw nae jawr tsawrhaq khawfni, hawnuf-anr ma dawq siqnya-eu tsawrhaq khawfni hawnuf-euq mirnae, ngar dawq nyiq jeq ngaeq ma arlawq. Nymr jeq laqkhaq caer mya aqyuif nyir deuq, yawqjawr navluf yaerdawq khawqnymr paw nae รายการ kharjav nga nae cantae cantae-aer hawnaeq laf-euq yawqha navluf khawfni guiqlanq huiqma laer aerkhof naeq jeq pyeuf ma arlawq. Maeqhu paw khawfni, aernoeq naeqlaf gar, ghaq bifnaeq laf gar hawr nae, aqjox janr nar aqjox muiqdzaeq nga laer khawf aernaeq laf gar noeqtmq ma arlawq. Tiqnya အားလုံးပဲ မင်္ဂလာပါလို့ နှုတ်ခွန်းဆက်ပါတယ်လို့။ ဓမ္မမိတ်ဆွေ ညီအစ်ကို မောင်နှမ အယောက်စီတိုင်းကို ကျေးဇူးတင်ပါတယ်။ အပတ်တိုင်းမှာ ဒီကျမရဲ့ အစီအစဉ်မှာပဲဖြစ်ဖြစ် ဒီ ရဲတခွန်ရုံးဘက်ကနေ လုပ်တဲ့ အစီအစဉ်တစ်ခုစီတိုင်းကို ပါဝင်ပြီးတော့မှ ကြည့်ရှုပေးတယ်။ ပြီးတော့ အသံကြားရလား မကြားရဘူးလားဆိုတာလည်း ပြောပေးတယ်။ ပြီးတော့ အကြံဉာဏ်လည်း ပေးလို့ရပါတယ်လို့ ပြောချင်ပါတယ်။ ကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ်။ အယောက်စီတိုင်းကို တခါတလေကျရင် ကျမ ဗမာလိုပြောတာ မပြောတာကြာပြီဆိုတော့ ဒီခါကျရင် စကား အထီးအထီးဖြစ်သွားသေးတယ်နော်။ ဒါကြောင့်မို့လို့ ကျမအတွက်လည်း ဒီတနင်္ဂနွေနေ့ညတိုင်းက အပတ်တိုင်း ညနေတိုင်းက ဒီအာခါလိုရော ဗမာလိုရော ပြောတဲ့အခါမှာ ပြန်ပြီးတော့မှ အလေ့အကျင့်တစ်ခု ပြန်ဖြစ်စေတဲ့ ဘုရားရှင်ရဲ့ ကျေးဇူးတော် ချီးမွမ်းပါတယ်လို့။ ရရှိတဲ့ ဒီည ကျေးဇူးအများကြီးတင်တယ်။ ဒီညလာပြီးတော့မှ ကြည့်ရှုပေးတဲ့ အကြံဉာဏ်ပေးပါ အားပေးပါလို့လည်း ပြောချင်ပါတယ်။ ပြီးတော့ ဓမ္မမိတ်ဆွေ ညီအစ်ကို မောင်နှမ အယောက်စီတိုင်းကိုလည်း ခွန်အားပေးချင်ပါတယ်။ ကို ဒီ ကျမတို့ ဒီသတင်းကောင်း ဒီထက်မက ပြန့်ဖို့ရအတွက်လည်း ကိုယ်တတ်နိုင်တဲ့ဘက်ကနေ လုပ်ဆောင်လို့ရပါတယ်။ ကိုယ်သွားလို့မရဘူးဆိုရင်လည်း ဆုတောင်းခြင်းအားဖြင့်သော်လည်းကောင်း အလှူငွေအားဖြင့်သော်လည်းကောင်း အားပေးစကားအားဖြင့်သော်လည်းကောင်း ပါဝင်ပေးလို့ရပါတယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကို ပြောချင်ပါတယ်။ Yawqha navluf-anr aqyuif nyir yawqha navluf-anr guiqlanq huiqma de arlawq. Lar urnuf nga arlawq, ngar comment tiqpov haw de, guiqlanq huiqma arlawq aqyuif nyir deuq. Teumirnae nymrcif khawfni aqduimaf Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq-anr ghoe-awr nae tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf ma laer aermawf-eu jeq pyeuf ma arlawq. Ngar jeq aqduimaf guiqlanq dawqmaeq gar maqle-anr siq khoer pardmq duq garkawv arciv aermawf mya arlawq. Heu pardmq deuq nar, yaerbof Jarlif yawoer yawshuif jawrduq pyeuf-a arlawq. Yaerbof Kali yamur sheuq hae saqlaq saqlaq ma maqaer, saqlaq saqlaq ma yaerbof yawoer hawr-eu yaerbof yawshuif siqnya mawf nar, pardmq hmq yeur nae khawf guinya mae laer aermawf-eu jeq pyeuf ma arlawq. Pardmq hmq nar yaerbof yawoer hawr yawshuif yawluiv luiv laer ghovshaw nyani arlawq. Pardmq duq lafkhoer aerkeuv taq-euq mae. Teumirnae ngar yaerdawq khawqnymr-anr yaerbof jawqyar khawf yaerbof maeqnmq ma arlawq. Ngar pardmq duq lafkhoer nae khawfni maeq-eu jeq pyeuf ma laer aernaeq mawf-eu jeq pyeuf ma lawq. Ngar yaerbof yawoer maeq le aqyuif nyir deuq, heugar yaerbof jawqyaq deuq lawq. Pardmq duq-anr dawqpaeq taq-awr nae, pardmq deuq nar aqda saqlor aqjeq nae bofdov taq-awr nae, yawduir ma-aer muiq-eu pardmq tiqdmq pyeuf mae. Yawoer maqaer, yawshuif maqaer, yawluiv luiv laer janr taq-awr nae ghovshaw nyani hawr nae, heugar yawma yawma ghae jeq dawv-anr taq mirnae yawduir ma-aer muiq-eu pardmq tiqdmq pyeuf mae laer aernaeq mawf-eu jeq pyeuf ma arlawq. Pardmq arpoeq nar 120 baf sar nga aqyuif nyir deuq. Pardmq heudmq geufmawf-eu tsawrhaq jawr nar khawfni, yaerdawq khawqnymr oe nae khawf yeurle nya mae arlawq. Hawr nae maqoe danr nya saqlaq ma-or geufmawf nya laer nar khawfni, nymrcif รายการ heugar nae khawfni bofle nya mae arlawq. Ngar pardmq deuq geufmawf nya laer nar khawfni, aqjox-aer janr nae jeq nawmaf jawrmir jawr-eu tiq ghaq paq muiq paw oe ka-awr yaerdawq khawqnymr paw oe nya oe nar khawfni, pardmq heudmq geufmawf nya laer aernaeq lef nya mae laer aermawf-eu jeq pyeuf ma arlawq. ကျွန်မ ဒီည ဒီစာအုပ်အကြောင်း နည်းနည်းလေး မိတ်ဆက်ပေးချင်ပါတယ်လို့။ ဒီစာအုပ်က ကျွန်မတို့ အခါလို ဖြစ်ပါတယ်။ ဒီစာအုပ်ရဲ့အထဲမှာ ကျွန်မတို့ ဓမ္မဟောင်းကျမ်းနဲ့ ဓမ္မသစ်ကျမ်း နှစ်ခု အဓိပ္ပာယ် ရှင်းရှင်းလင်းလင်းနဲ့ တိုတိုတုတ်တုတ် သူ့ရဲ့ အဓိက အရေးကြီးတဲ့အရာတွေ ဒီထဲမှာ ရေးထားတာ ဖြစ်ပါတယ်။ ဒါကြောင့်မို့လို့ ကျွန်မတို့ ဒီကျမ်းစာရဲ့ ဓမ္မဟောင်း ဓမ္မသစ်ကျမ်းကို နားလည်ချင်တယ်၊ ဒီထက်မက သိချင်တယ်ဆိုလည်း ဒီစာအုပ်ကို ဝယ်မှ ဖတ်လို့ရပါတယ်။ ဒါပေမဲ့ ဗမာလိုတော့ မဟုတ်ပါဘူးလို့ အခါလို ရေးထားတာ ဖြစ်ပါတယ်။ အခါလို ပြောတတ်ပြီးတော့မှ အခါစာ ဖတ်တတ်ပြီးတော့မှ ဗမာလို ပြောတတ်တဲ့လူ ဒီစာအုပ်ကို လိုချင်တယ်ဆိုရင် အခု ဒီည အစီအစဉ်မှာလည်း ပြောလို့ရပါတယ်လို့။ စာအုပ်လိုချင်တယ်ဆိုရင် ပြောလို့ရပါတယ်။ ဒီစာအုပ်တစ်အုပ်ကို 120 ဘတ် ဖြစ်ပါတယ်လို့။ အထဲမှာ ဒီစာအုပ် 120 ထဲမှာက အရမ်းပဲ တန်ဖိုးကြီးတဲ့ ကျွန်မတို့ နှုတ်ကပတ်တော် ဘုရားသခင်ရဲ့ နှုတ်ကပတ်တော် အများကြီး ပါပါတယ်။ ကျွန်မတို့ ဖတ်ပြီးတော့မှ ရှင်းရှင်းလင်းလင်းနဲ့ ပိုပြီးတော့မှ နားလည်စေပါတယ်ဆိုမှ နားလည်စေပါတယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကို ဒီစာအုပ်ကို မိတ်ဆက်ပေးခြင်း ဖြစ်ပါတယ်လို့။ Aqyuif nyir yawqha navluf parduq ban geufmawf nar, yaerdawq khawf nymr jav mae laer aernaeq mawf-eu jeq pyeuf ma arlawq. Teumirnae aqduimaf nymr video yawnymr nymr laer tiq hmq hawlar kar-eu arlawq. Laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq garkawv pardmq. Garkawv smr. Tsawrhaqzaq iqbax mr baebae-euq. Ardanq bae-eu sanqbof deuvma 3 deuvzaq 1-anr nae 24-anr keuvni. Miqyaer Aqdaq hawr-eu Erbav-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Nawnyaf yarkmr heukmr-euq lafkhoer khardaef-eu arbawr-euq arsiq dzaqnya taef-a. Aerkhawf, yarkmr heukmr-euq ghanrcae daef-eu arbawr khoerbawr-euq arsiq taq pyavdzaq. Nawnyaf pyavdzaq nar, aqdir yashir taef-a. Tiqnan, arlawr tiq mawr dovle-awr, Erbav-anr aernaeq-eu, Yarkmr heukmr-euq ghanrcae daef-eu arbawr khoerbawr-euq arsiq pyavdzaq khawf maqshir-ar. Miqyaer-anr durlar-awr, yawmuiq yawdoer tserpav nyalar-eu mae. Erbav arlawr khoermawr-euq jaqmyawf maershuir-anr tawvler-awr sharnoeq-eu, Arbawr heubawr-aq, haw khawf hawmuiq-awr, arsiq khawf zawr kuir paq-aer ghae-eu nga. Khoernar, Miqyaer nae taq pyavdzaq de laer aertaq-euq dawq-anr puiq-awr, arbawr khoerbawr-euq arsiq pyavdzaq-euq mae. Khoernar, aqyawf-euq khaqdzerzaq Aqdaq-anr khawf bidzaq-euq mae. Khoerngae, aqyawfnyaf nermyawvni jawrluf-eu nya laer shafdawr-eu siqnya lar-awr, siqguq maqsheur-euq arpaf guf-awr, yawqha-euq mawrdo-anr dm kaq-euq mae. Khoerngae nan-euq uqcif taw paw, Miqyaer oe ngae, Aqdaq hawr-eu Erbav Miqyaer-anr maqmawr peuq-aer caevzaf-euq mae. Miqyaer, Nawnyaf-anr taq pyavdzaq laer aertaq-eu khoerbawr-euq arsiq pyavdzaq-eu le lor laer narhaq-eu gar, Aqdaq, Nawq nae bifnaeq laf-eu Erbav guq-eu mae laer aer-awr, Erbav-aq, arlawr guq-eu mae laer daeqlaef-euq mae. Khoerngae, Miqyaer arlawr-anr aernaeq-eu, Nawq-euq aryoeq hawr-eu zaqmiq heughaq-euq aryoeq-euq yawkaq tiqghaq tirghaq muir taef-a. Zaqmiq aqbur heughaq-euq zaq-aq, nawq-euq uqduq-anr nawq pyaev-awr, nawr aqyawf-euq kuirnuiv-anr tov taef-a. Aqdaq hawr-eu Erbav-anr khawf, shaq-eu zanq-eu lafkhoer mrmr-aer yadaef ni yaqkhaer yaq-awr, jeqzaq-euq bawkhov maeqtsoeq gufnaeq-awr bidm-awr, Eqdeq yarkmr-anr nae bidov ir-euq mae. Garkawv heukawv-anr nae dzawgeuf-eu jeq. Tsawrhaqzaq Miqyaer-euq dawq maqnarhaq geuf-aer, naef murjur jur-eu maeqnan cantae-awr, iqbax mr-euq mirnae, shaqzanq nargawr hawr-eu shir-eu jeq javle-euq mae. Lormav sanqbof deuvma 5 deuvzaq 19. Tsawrhaq tiq ghaq maqnarhaq geuf-eu mirnae, tsawrhaq ghawqmyani iqbaxzaq pyeuf ir-euq lof-aer, tsawrhaq tiq ghaq narhaq geuf-eu mirnae, tsawrhaq ghawqmyani tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq pyeuflar taef-a. Aqyuif nyir deuq-awr lawq, video hmq nar, yawnymr nymr laer ardanq bae sanqbof garkawv aertaq-eu video pyeuf mae arlawq. Video heu yawnymr nymr laer arjeq parduq heudeuq lafkhoer nae arlawq, laqkhaq caer guiqlanq dawq parduq heudeuq lafkhoer nae janrtaq-eu jeq pyeuf mae. Video heu nga laer ngeur nar, aqyuif aqnyir deuq sardawq kawqnymr laer mof-anr nae le-anr tsawq nar, YouTube maqaer, Facebook maqaer, video heu jav mae laer aernaeq mawf-eu jeq pyeuf ma arlawq. Video heu hawler nya mae. Tiqpov nar, larghoer mae saqlaq saqlaq ma maqaer arlawq, aqda aqma deuq yawqha yaq-anr maeqnaeq mawf-eu maqaer, bi haw mawf nar, sardawq kawqnymr laer bof-awr nae le-anr nae, heu khawf pan-anr nae bi haw nya mae. Bi haw nya ghaq nar, yawnymr nymr laer yadeuq ghovshaw nyani, aqda aqma deuq arlawq, larghoer mae saqlaq saqlaq ma deuq mae, aqsur aqma kaq heu video heu bi haw-awr nae, laqkhaq caer guiqlanq dawq caqgaq tsawrgaq nya mae laer aernaeq mawf-eu jeq pyeuf ma arlawq. သမားမိတ်ဆွေများအားလုံးကို ဒီဗီဒီယိုလေးနဲ့ ပတ်သက်ပြီးတော့မှ အနည်းငယ်ပြောချင်ပါတယ်လို့။ ကျွန်မတို့ ဒီဗီဒီယိုကို ဘယ်မှာတင်ထားလဲဆိုရင် YouTube နဲ့ Facebook ပေါ်မှာ ကြည့်လို့ရပါတယ်။ ဒီကျွန်မတို့ page ပေါ့နော်၊ စားတော်ခုံယူဆိုမှ ရေးပြီးတော့မှ ဝင်လိုက်ရင် တွေ့ရပါတယ်။ ဒီဗီဒီယိုတိုတိုလေးက ကြည့်လိုက်ရင်တော့ တိုပါတယ်။ ဒါပေမဲ့ အရမ်းပဲ အဓိပ္ပာယ်ရှိပြီးတော့မှ ကျွန်မတို့ရဲ့ အသက်တာထဲမှာ ဒီကယ်တင်ခြင်းသတင်းကောင်းကို ဒီဗီဒီယိုတိုတိုလေး ကြည့်ခိုင်းခြင်းအားဖြင့် မိဘအနေနဲ့ ကိုယ့်ရဲ့သားသမီးကိုသော်လည်းကောင်း၊ ဒီ Sunday School သင်တဲ့ ဆရာဆရာမအနေနဲ့ ကိုယ်သင်တဲ့ Sunday School ကလေးတွေကို ဒီဗီဒီယိုလေး တိုတိုလေးဆိုပေမဲ့ ပြလိုက်ခြင်းအားဖြင့် ဒီဗီဒီယိုကြည့်ပြီးတဲ့နောက်ပိုင်းမှာ ဒီကယ်တင်ခြင်းသတင်းစကားကို ဝေငှလို့ရပါတယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကို ပြောချင်ပါတယ်လို့။ ဒါကြောင့်မို့လို့ ဒီဗီဒီယို ဘယ်မှာရှိလဲလို့ တချို့သိချင်တဲ့သူရှိရင် စားတော်ခုံယူဆို ရေးပြီးတော့မှ ဝင်လိုက်ရင် အဲ့ဒီမှာ ဒီဗီဒီယို ရှိပါတယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကို ပြောချင်ပါတယ်လို့။ Aqyuif aqnyir yawqha navluf arlawq, parduq hmq hmq arlawq, laqkhaq caer guiqlanq dawq-eu aryamq, ngaq aryamq nar jawrnan ngae nan naqliq siqlar nae yaeflar keuv arlawq, laqkhaq caer guiqlanq dawq aryamq heu parduq heudeuq lafkhoer nae ghaq bif jeq pyeuf ma arlawq. Aqda saqlor arjeq nae bofdov taq-awr nae, heu video heu khawfni tersar teu aqda saqlor nae ngaeq-anr taq-eu pyeuf mae arlawq. Teumirnae bi haw-awr nae laqkhaq caer guiqlanq dawq khawf-ir nyani gharduq, aqyuif aqnyir saqlaq saqlaq ma yawqghaq navluf khawfni video heu zmq-anr nae ngaeq nya mae, mr nya mae, janr nya mae laer ghaq bif mawr jeq pyeuf ma arlawq. Teumirnae arlawq, nymrcif uqshoe hawdzeur yaq-eu aqduimaf nae hawdzeur yaq video heugar nae tafler-awr nae, nymrcif ngaq nae laeqhmq laf-eu Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq ghof-ir nae tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf gar le-anr ma arlawq, aqyuif aqnyir deuq. Teumirnae arlawq, nymr danqbae nae ghaq yurgeuf gar le-anr ma. Uqshoe video haw-eu nar, jawrdeuv smr nga lawr, tsawrhaqzaq iqbax mr baebae-euq garkawv nae tafler-awr nae dzeurlaf ngae nar, tiq hawr nyiq nar meuq tiq nar Miqyaer nae mq bae mir baebae-euq nyiq nar, Aqdui yarkmr garkawv arlawq, dzeurlaf jawr aqduimaf ghaq yurgeuf lof-aer nar, heu jawr nar beu tsawrhaqzaq iqbax mr baebae garkawv nae tafler-awr nae aqduimaf tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf ma laer aermawf jeq pyeuf ma arlawq. Aqyuif aqnyir deuq lawq, ngar tsawrhaqzaq iqbax mr baebae-euq Miqyaer tsawrhaqzaq-anr aqyawf nae laeqhmq taq-eu Eqdeq yarkmr-anr Aqdaq bijawr nar, Aqdaq tiq ghaq taef-aer jawr nar, or, yawqsar sar ghae nga laer Miqyaer noeq-awr nae, erbav bae-aer nae aqyawfnyaf-anr Miqyaer nae laeqhmq cirtaq Eqdeq yarkmr-anr bijawr-euq mae. Aqyawfnyaf bijawr ngae, Miqyaer yarkmr lafkhoer kharjav dawqtawvluf bidzaq mae. Aerkhawf ni yarkmr-anr cae jav-eu arbawr heubaw arsiq nmr taqdzaq laer Miqyaer aernaeq-awq lawq. Dzaq ngae nan yashir mae laer Miqyaer aqyawfnyaf-anr dawrcoeni byacaevni aernaeq taq-awr nae, yarkmr kmr lafkhoer bijawr-euq mae lawq. Dzaqnya, ghawqmya jeq jav, arsiq laer ghawqmya jeq jav, dzaqnya, arsiq laer ghae jeq ya ghawqmya jeq, Miqyaer nae laeqhmq taq-eu jeq, arlawq, Aqdaq hawr erbav gharduq ghawqmya jeq laeqhmq taq-euq mae. Aerkhawf ni heugar jawrdeuv hmq-anr keuvlar ngae tiqjawr lawq, Miqyaer nae taqjanr taqdzaq laer aertaq gar, Aqdaq hawr erbav aqjeq mr nga laer aqduimaf tiqkawv lof-aer dzawgeuf lar ma. Myavmyav tiqpav nmr garkawv heu siqnya mae aerlawq. Aerkhawf ni aqduimaf nymrcif yawshuif shuif laer Miqyaer nae panmaeq-aer yawshuif shuif laer ghaq yurgeuf ma laer khawf ni kurcawq jeq pyeuf ma lawq. Teumirnae Miqyaer Eqdeq yarkmr-anr bijawr ngae arbawr heu nyiq bawr lawq. Tiqbawr nar daef-eu jeq bif-eu hawr-eu nyiq bawr tiqbawr nar muiq maqmuiq tserpav nya arbawr lawq. Miqyaer muiq maqmuiq tserpav nya arbawr arsiq maqbi dzaq. Aerkhawf ni arbawr heu nyiq bawr nar yarkmr-anr cae arkaq nyiq paf-aer jav nga. Nar-aq taqjanr taqdzaq laer aer-eu mirnae, aqyawfnyaf yarkur kur lafkhoer can can-aer, ir ir lar lar dzaq dzaq dawr jawr jawr khawf ni, arbawr heu nyiq bawr-euq arsiq, arlawq, arbawr heu nyiq bawr dawqpae irkeuv nar-awq ni dzeurlaf ngae nawr tiqjeq maqghae paq. Dzeurlaf ngae nae jav-eu ngaq deuq arlawq, yarkur ngae cae nyiq paf lawq. Naq ir lar mawrmawr khawf jav nga lawq. Aerkhawf ni tiqjeq nmr maqghae paq. Aerkhawf ni tiqnan keuvle nar, Miqyaer nae aerlawq, ardanqbae sanqbof deuvma 3 deuvyaq 2, 3 lafkhoer aertaq-euq mae. Miqyaer Aqdaq hawr Erbav-anr heulof-aer aernaeq taq-euq mae. Nawnyaf yarkur heu kur-euq lafkhoer khardaef-eu arbawr-eu arsiq dzaqnya taef-a. Aerkhawf, yarkur ghanrcae daef-eu arbawr khoerbawr-euq arsiq-anr nawnyaf maqya shir paq-aer, nawnyaf taqdzaq, nawnyaf taq toeqciv laer Miqyaer aertaq-euq mae. Miqyaer byaqjir ma, dzaq-eu taq aer-eu iqnyir dawq toeq khawf maqbi toeqciv nga. Taqjanr laer lawq. Aerkhawf ni, nawq-eu ngaq daefzir khawf taqjanr, taqir taqlar taqmr laer aernar beu, janrmawf mrmawf irmawf larmawf mir-a lawq. Aqdaq hawr Erbav iqdeq yarkur-anr jawr ngae, taqjanr Miqyaer taq toeqciv laer aertaq, dzaq nar yashir mae laer aertaq, arbawr khoerbawq-anr aqyawfnyaf khawf nanr nae yahaw yahaw mawr, yahaw yamawr-euq mirnae khawf ni, mawrmawr jawrluf khawf ni, dzeurlaf ngae tiqjeq maqghae-euq paq. Aerkhawf ni tiqnan gar nae aqduimaf jawrgeuf gar tif le anr ma lawq. Miqyaer-euq dawq maqnarhaq-euq. Tiqnan keuvlar ngae-aq, Erbav ghaq arbawr bawr ngaq nae noeq-ar lawq, aqyuif nyir deuq, yaerbof lafkhoer nawmaf ngaq nae noeq-aq, Erbav daefzir lafkhoer Miqyaer nae taqjanr taqdzaq laer aernar, arbawr arbawr lafov ir ir-aer nan dovle nae aqyawf haw-ir paq. Arsiq, dzaq-eu jeq ghawqmya jav mae de. Dzaq-eu jeq ghawqmya jav. Aqyawfnyaf Miqyaer ghawqmya jeq laeqhmq naeq taq khawf ni, arbawr heubawr lafkhoer dawqpae irtaq-awr nae Erbav noeq paq. Arsiq khawf yawmuiq nga. Nar teumirnae Erbav aqjeq noeq nga laer nar, arbawr heubawr-aq aqyawf nae noeq-eu de. Hawkhawf hawmuiq-awr, arsiq khawf zawr-aer kuir paq-aer ghae nga. Yawqnan navluf aqyawf yamawr-eu mirnae, Erbav ghaq haw-ir-awr nae arbawr dawqpae ir-awr, arsiq-eu siq, arsiq heu, yawduirma-aer hawmuiq, zawr khawf kuirlar paq ghae nga. Ghawqmya pov noeq ler paq yawq. Nar heulof noeq noeq jawr ngae tiqnan keuvlar nae, tiqnan keuvlar ngae, naef saqdaq arlawr yur-awr nae, Erbav jawrmir lar-anr, Erbav jawrmir lar-awr nae, Erbav-anr aernaeq nga, narhaq nga. Arlawr Erbav jawrmir lar naeq lawr. Arlawr Erbav-anr aernaeq-euq, arlawr Erbav-anr aernaeq-eu, yarkur-euq gharcae daef-eu arbawr khoerbawr-euq arsiq pyavdzaq khawf maqshir-ar. Miqyaer-anr durlar-awr yawmuiq yawdoer tserpav nyalar-eu mae. Arlawr aernaeq-euq Erbav, yarkur-euq gharcae jav-eu arbawr teubawr arsiq dzaq nar, arlawr her jeq nar maqshir-a jeq. Nar maqshir uqtaf jov pyav nga nar, Miqyaer lof-aer durlar-awr yawmuiq yawdoer tserpav nyalar-eu mae. Heugar dawq smr dawq-anr nga aqyuif nyir deuq lawq. Aqjeq nga nar, dzaq nar maqshir-ar. Nyiq dawq tiqdawq nar, Miqyaer lof-aer durlar-awr smr dawq tiqdawq nar yawmuiq yawdoer tserpav nyalar-eu mae. Erbav danqbae nae aqyawf aqjeq noeq nga nar, arbawr khoerbawq-anr nan nae ir ir aqyawf sharnoeq, arsiq hawmuiq gar nae-a, kuirlar paq ghae gar nae-a, dzaq khawf dzaq haw mawf paq aqyawf lawr. Aerkhawf ni, Miqyaer taqjanr laer taqdzaq laer aertaq mirnae ardanqbae aqyawf dzaq-eu taq-aer toeq khawf maqtoeq jeq. Aerkhawf ni tiqnan gar nae arlawr oe nae aer le ngae, arbawr teubawr dzaq-eu arsiq teu dzaq nar khawf ni maqshir-ar. Maqshir uqtaf nae Miqyaer lof durlar jeq. Hawr nae muiq maqmuiq jir tserpav nyalar jeq. Arlawr Erbav aernaeq, iqnan aqyuif nyir deuq, nawr ngaq daefzir sharnoeq kar-eu, taqjanr, taqmr, taqir, taqlar de laer aernae, janrdov laf ngae, mrdov laf ngae, arlawr ghawqmya pov sarsar yaghae jeq. Iqnan aqma aqda pyeuf yawqha yadeuq-anr, yawmuiq bipyeuf mawf mir yawmuiq bigawq mae, taqir de laer aernar-awq ni yadeuq beu, irkhawf aqjeq ghae-aq taqir de laer aernar, ngaeq-aer ir mawf nga. Taqjanr de laer aernar ngaeq-aer janr mawf. Janr-awq laer aernar janrnaeq laf-awq irnaeq laf laer aernar maqjanr mawf nga. Nar, ghawqmya pov heugar nae arlawr, Ngar aqjeq garkawv ghaq maeq ma, yaqguv yaqdeuq nymrcif arcuiv aer keuv ma arlawq. Yaqguv yaqdeuq nar, oqse, irbaf arbawq heubawq dawqpae ir-awr nae, arsiq heu hawmuiq gar nae-aq, kuirlar paq-aer ghae gar nae nymr yaqguv yaqdeuq arlawq, myaqmya yaqguv yaq taer meuq nymr sarkaq aryamq lawr, geufmawf-eu pyeufmawf-eu jeq ghawqmya jav nga. Aqjox-aer geufmawf aqjox-aer pyeufmawf nga laer aer nar, aqcawq jav lof-aer jav mawf, aqcawq geuf lof-aer geufmawf mirnae, yaqguv yaqdeuq myaqmya tiqpav cawv ir nga. Nar-aq, hawr nae hawmuiq-awr geufmawf lar-euq nuima khoer siq-eu baqdanae, yawqha-euq daefzir cawv ir khawfni, hawqsar saq-aer ardanqbae ngae maqnoeq ler nga. Aerkhawfni arsaq saq-aer ngae-aq, hawqsar saq-aer yaghae-a. Iqnan yaqguv yaqdeuq arlawq, hawghae nar lafnyir paw hawmuiq gar dae myaqmyaq ni caer nga. Nar nymr, aqli deuq nar beu, lokeu lo nga lawq. Tsawrhaqzaq nuima canr, lokeu heujeq geufmawf-eu, lo heujeq geufmawf-eu, muiqtui heujeq geufmawf-eu, irkanr heujeq geufmawf-eu, aqcawq kharjav-eu laer lawq, pyeufmawf geufmawf mirnae, arsaq saq nae yawqha daefzir cawv khawfni tiqjeq maqghae nga. Aerkhawfni arsaq saq ngae, hawqsar saq-aer noeqlar ngae nav hawqsar saq-aer ghae laer nga laf jeq nan gaq ir nga. Iqnan irbaf arsiq-aer haw-awr nae hawmuiq nga, jaqkuir par ghae nga, aqyawf nuinoeq khoer noeq noeq taef. Aerkhawfni naef saqdaq arlawr ymq-anr nae, irbaf jawrmir lar-awr nae, maqshir-a de. Miqyaer lof-aer durlar-awr, yawmuiq yawdoer tserpav nya lar-eu mae. Miqyaer pyeuf-ir maqnga, aqyuif aqnyir deuq dur durlar taef jeq. Arsaq saq-aer ngae-aq, Miqyaer lof-aer durlar-eu maqdurlar-eu hawr navmaqtser yawmuiq yawdoer siqlar mae. Iqnan nawq ngaq daefzir arlawq, yawqha aqjeq pyeufmawf aqjeq geufmawf nar, nuima khoer maeqhu ir-awr nae, yawqha pyeufmawf nuima khoer nuikhanr-euq ircaeq taq-awr nae, aqda aqma maernmr deuq cawqdeuq aerlar khawfni, maqgaq lerni arsaq saq ir ngae-aq, daefzir maqsaq mawrnya deuq khawfni ghawqmya gar jav gar yagaq ma arlawq. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq, irbaf lawq, irbaf arlawr-euq jaqmyawf-anr tawvler-awr sharnoeq-euq. Uqshoe nar beu arlawr aernaeq nga lawq. Jaq nar maqshir-a, Miqyaer lof-aer durlar-awr, arsaq saq-aer ngae-aq, yawmuiq yawdoer tserpav nya lar-eu mae. Irbaf aqjeq janr nga. Irbaf arlawr-euq jaqmyawf-anr tawvler-awr nae sharnoeq-euq, sharnoeq ngaq nymr pov-aq, nuinoeq khoer ga anr-ir sawq nar, arbawr heubawr-aq, hawkhawf hawmuiq-awr arsiq khawf zawr-aer kuir paq-aer ghae-eu nga. Khoernar, Miqyaer-euq dawq-anr puiq-awr, arbawr khoerbawr-eu arsiq javdzaq-euq mae. Irbaf lawq, arsaq saq-ir ngae-aq, Miqyaer-euq dawq-anr puiq-awr, arbawr khoerbawr arsiq pyav-awr nae dzaq-euq mae. Aqyawf dzaq taef maqghaq ni, aqyawf-euq khaqdzer-aq irbaf-anr khawf bidzaq dzaq mae lawq. Nar, aqyawfnyaf dzaq shaw nar, aqjeq ghae lar nga nar, miqcoeq maqdov noeq nermyawf ni ghae nga-aer taf laer jeq te hawmawr safdawr jeq. Aqyuif nyir deuq, iqnan aqdui ha, Miqyaer-euq dawq-anr puiq nar, Miqyaer yawqha aernaeq taq-eu, Miqyaer-euq dawq-anr maqnarhaq ni, nawr Miqyaer aerdawq Miqyaer heulof-aer taq mae laer yasiq siqnya gar nae maqnarhaq ni mr-aer shaw nar, arsaq saq-aer ngae aqjeq ghae tiv safdawr-eu jeq keuvle-awr, nyiq nawq daefzir arsaq maqsaq muiq nya nga laer iqnan garkawv gar nae mawrlar-eu mae lawq. Teumirnae aqyuif nyir deuq, yawqha nuikhanr teu, yawqha nuikhanr teu arcaeq li caeq dzeur-eu nar, aqdui-aq Miqyaer dawq-anr khawfni puiq nga. Iqnan arlawq tsawrhaqzaq aqda aqma aerdawq-anr puiq taef, Miqyaer dawq-anr khawf puiq nae janrpeuq nar, iqnan aqda aqma aerdawq-anr maqnarhaq ni janrpeuq taq, yanqler paq-aer maqghae nga aqyuif nyir deuq. Teumirnae aqdui-aq yawkhav khav-aer yashar noeq tiqjeq, Miqyaer nawq ngaq aertaq-eu dawq teu, nawr ngar ya narhaq nga. Aqjeq mirnae, Miqyaer-euq dawq-anr nawr narhaq nar, Miqyaer nae laeqhmq taq-eu guiqlanq yawdzanr teu nawq ngaq khoertav tiqbyan tiqlof jav. Aerkhawf ni Miqyaer nae aertaq-eu dawq-anr puiq nar, aqjeq ghae lar nga nar, shafdawr-eu jeq keuvle-awr, arsaq saq-aer ngae arsaq maqsaq mr nya. Iqnan yaqguq yaqdeuq myaqmya tiqpav arlawq, geufmawf mirnae pyeufmawf mirnae, yawqha mawrdo aqjeq ghae lar khawf ni arsaq saq-aer ngae-aq, shafdawr jeq keuvle-awr arsaq saq-aer ngae-aq, arsaq maqsaq mr nya nga. Ngar lafbui meuq-anr garkawv tiq hmq yagaq-iq lafbui meuq-anr anr jeq aqli tiq ghaq arlawq. Aqyawf khoerngae yaq-anr nar, iPad teu yawduirma-aer tsawrmyanr dov nga, โทรศัพท์ hawr iPad teu anr jeq lawr, iPhone nar, iPad khawfni iPhone teu ma lawr. Yawduirma-aer tsawrmyanr dov arni aqyawf irsaq saq mirnae, aqcawq aqyawfmaf aqcawq yawqghaq navluf iPhone iPad teu nyiq taeq taer caw aqyawf khawf nyiq taeq mawf. Aqli khoerghaq arkhof 13 14 15 teu kaq jawr nga. Nar aqyawf yaqkur yaqpyeuf mirnae, aqcawq geuf lof geuf mawf, aqcawq pyeuf lof pyeuf ma nar aqyawf aqda aqma maqyeur naeq nya nga irsaq saq mirnae. Nar arsaq saq-aer ngae aqyawf aqjeq janr nga laer aer nar, aqyawf-euq aqdui ha darcif nar-eu paw arsiq nyiq siq jav mae lawr. Arjeq yawpoeq khawf yawpoeq mae lawr teu beu anq nar beu, naeq aqkaq dawr nae nar, aqkaq dawr nae meuq taq nawq lor tav-aer laf nar-eu paw darcif-eu gar arsiq nyiq siq anr mae lawr aqyuif nyir deuq. Nar aqli khoerghaq khoer tiqsiq yurdov nae anq-ir nga. โรงพยาบาล le-awr nae aqyawf aqda aqma maqbi siqnya ni, khoer yurdov-awr nae anq-ir-awr aqyawf lawr iPhone yeur nga ngeur baf khoer nae. Ardzaer geufmawf mirnae, nar saq saq-aer ngae aqyawf khoer anq-ir-aq nar, tiqnan aqyawf ardzaer pyaq-ar nae, aqyawf aqma nar, yanqler nga, aqgar-euq ngeur baf nae iPhone teu yur nae can nga laer lawr. Ardanqbae nar aqli ghaq jaqmyawf myawf-a jeq aqyawf cawq-a laer lawr aqyawf maqngeur nae. Nar, aqyawf aqma cawtser cawtser nar arsaq saq-aer ngae-aq, aqyawf pyaqlar nae heugar aqyawf arsiq tiqsiq-aer anq-ir-euq laer yasiq nya ngae tiqjawr aqyawf aqma arnav ngoer maeqsiq. Aqdui ha daefzir teu arsiq teu nyiq siq arlawq aqdui ha-euq mawrdov lafkhoer anr teu Miqyaer nae baenaeq taq teu yawduirma-aer arpoeq baw-eu arsaer deuq pyeuf nga. Nar aqyawf heulof anqdzaq-ir khoer-aq, aerlef nar aqyawf nae anqdzaq-ir-eu ngeur baf khoernav maqtser poeqdzaeq poeq nga. Khoernav maqtser aqyawf daefzir-aq poeqdzaeq nga. Nar aqyawf aqma khoer yasiq nya ngae tiqjawr arlawq, hawqsar saq-aer arnav ngoer maeqsiq. Yurdov nae anqdzeur mirnae khawfni maqpar dawv-anr khof nya lawr. Nar, kaq-awr jeq teu garkawv teu yawduirma-aer te tsawrmyanr deuq-euq garkawv tiqkawv pyeuf mae arlawq lafbui meuq. Nar, ngaq-anr jeq noeq lar nya nar aqdui ha tsawrhaq yaq geufmawf-eu yawqha nuikhanr yawqha pyeufmawf mirnae, yawqha nuima yawqha maqghaqler-eu mirnae, aqcawq geuf-eu lof-aer geufmawf aqcawq pyeuf lof-aer pyeufmawf mirnae, arsaq saqlar ngae-aq, daefzir lawr arsaq saqlar ngae-aq, hawqsar saq-aer yaghae-awr, arsaq saqlar ngae-aq, yawqha mawrdov arsaer yurdov nae par anqdzaq nawr khawfni hae lawr, arsaq saq-aer ngae maqpar ya khof. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq, yawqha nuikhanr yawqha pyeufmawf teu, yawqha nuikhanr yawqha pyeufmawf navmaqtser Miqyaer nae nawq ngaq-anr dawv-anr naeqlaf-eu arsaer heudeuq maqaer, nawr geufmawf pyeufmawf navmaqtser, nawr kharjav gar nuikhanr shir nar, Miqyaer-euq aryamq-anr dawq nar, aryamq tsaqlar ngae Miqyaer laeqhmq naeqlaf. Yawqha geufmawf-eu yawqha pyeufmawf-eu jeq Miqyaer-anr cafgaq jawrgaq nya mae laf nar, cafgaq jawrgaq nya mae, aernaeq nya mae lawr. Teumirnae, aryamq yawq-anr Miqyaer nae aryamq yawq-anr guiqlanq shar-eu lafkhoer Miqyaer aryamq-anr dawq nar, aryamq tsaqlar ngae, Miqyaer aqdui ha nae noeqtaq-eu navmaqtser yawmuiq jeq Miqyaer bifnaeq laf nga. Heugar arlawq, Erbaf aqyawf Miqyaer dawq-anr puiq-awr nae, arsiq-aer pyav-awr nae dzaq-awr nae aqyawf khaqdzerzaq nae, aqyawf khaqdzerzaq khawf bidzaq-eu mae. Nyiq dawq tiqdawq-anr le-anr ma arlawq, jawrgeuf nyiq jeq tiqjeq arlawq. Iqbax mr-euq, iqbax laer aer nar aerdawq maqnarhaq arlawq, Miqyaer dawq maqnarhaq ni, Miqyaer dawq-anr puiq-awr nae, iqbax mr-euq, Aqdaq hawr-eu Erbaf arsiq khoer pyav-awr nae dzaq-awr nar, arlawq aqjeq ghae lar nga nar, shafdawr-eu jeq keuvle-awr, aqyawfnyaf daefzir arlawq nermyawv ni ghae mirnae, aqyawfnyaf siqguq marsheur arpaf yur-awr nae, mawrdov daeq ghoe-awr nae, yajawr aqtif keuv-ir-a. Nar, khoerngae yaq-anr uqcif taw taw le nar laer yaerbof lafkhoer-aq, ardanqbae sanqbof deuvma 3, deuv yaf yaef-aer nae nar, uqcif taw taw le nar yaerbof lafkhoer aer-a, uqcif taw taw le nar Miqyaer Aqdaq-euq Erbaf jawr mir oe-a. Aerlef nar, dzeurlaf ngae Aqdaq-euq Erbaf Miqyaer nae cawqcawq-awr, Miqyaer nae nan dawq nae Miqyaer aerdawq nar, Miqyaer nae dawqca ca arlawq, yarkur gar-euq canr canr-aer, Miqyaer nae yawduir ma-aer muiq-eu cawqcawq taf-eu aryamq jav. Nar Miqyaer lawr aryamq tsaqlar nar, oe-awr nae aqyawfnyaf nae daeq ngawq cawq le, dawq ngaeq cawq le, ghaq bif tiqkawv le, car khawf Miqyaer jaceuq dawqcar car car khawf can paq. Aqyawfnyaf daefzir khoerngae yaq nar Miqyaer nae cawqcawq taf can ngae-aq, Miqyaer-euq banq baqdanae aqyawfnyaf daefzir nermyawv ni ghaenya tiqjeq maqdm nmq nya laer khawfni maqghae haw nga. Aerkhawfni, Miqyaer-euq dawq-anr puiq-awr nae, Miqyaer-euq aerdawq maqnarhaq ni, arsiq khoer dzaq ngae nan nae taf nar taf laer aqjeq ghae nga nar, shafdawr jeq tiqjeq maqdm nmq laer taf laer siqler nga. Teumirnae arlawq heugar yaerbof aqjeq aerdaq nga nar, uqcif tawqpaw Miqyaer oe ngae, Aqdaq hawr-eu Erbav Miqyaer-anr maqmawr peuq-aer tsaevlef-aq mae. Aqdui ha arlawq iqbax mr-euq nar, baryaq baryaq-aer aqgar caev yaf nya paq nga, aqjox-aer lav yaf nya paq nga laer laejae laejae lav yaf. Aqdaq hawr Erbav khawfni iqbax mr-euq mirnae arlawq Miqyaer-euq dawq maqnarhaq mirnae, aqyawfnyaf khawfni caev yaf-awr nae jawr nga. Miqyaer oe ngae, nar Miqyaer lawq, Miqyaer narhaq nga. Aqdaq hawr Erbav-anr maqmawr mir. Nawrnya, Miqyaer jeq aernaeq nga nar, nawrnya-anr taq pyav dzaq laer aertaq-euq khoerbawr-euq arsiq pyav dzaq-eu le lor laer narhaq-eu gar, Aqdaq aqjeq aerkhawf naeq nga nar, nawq nae bifnaeq laf-eu Erbav guq-eu mae laer aernaeq. Aqdaq ghaq jeq te, maqlar dovni de, arbawq narkhan jov-a taq nae nawq nae bifnaeq laf-eu Erbav-anr guq-eu mae. Nar Erbav nar aqjeq aernaeq nga nar, arlawr guq-eu mae laer daeqlaef-euq mae laer yaerbof lafkhoer byacaevni aertaq mae. Daeqlaef-eu arlawq. Aqdaq hawr Erbav arlawq, Miqyaer narhaq ngae, Aqdaq aer-eu, nawq nae bifnaeq laf-eu yaqmiq teughaq-euq, nawq nae bifnaeq laf-eu Erbav guq mae. Erbav khawfni arlawr-anr guq mae. Tiqghaq tirghaq laer daeqlaef daeqlaef ir-eu lawq. Ghawqmya pov aqdui ha garkawv dovlar ngae lawq, daeqlaef-eu teu yawduirma-aer awq nya aqyuif nyir deuq. Garkawv dov nae teughaq baqdanae mae, khoerghaq baqdanae mae, nawq baqdanae mae lawr laer arsaq saq-aer ngae-aq, jawr ngae tiqkawv lof gargur-anr janr gar nae, aerkhawfni iqbax mr khoer dovlar sawq nar, iqbax mr sawq nar lawq, ngar maqngeur nawr mae, nawr maqngeur ngar maqngeur laer lawr tiqghaq tirghaq laer daeqlaef daeqlaef irkaq-aer sawq. Teumirnae Aqdaq hawr Erbav khawf tov lof daeqlaef mae aqyuif nyir deuq. Aqyawfnyaf arsiq-aer pyav dzaq-awr nae siqler sawq nar, iqbax mr sawq nar, or, hae, nawq nae bifnaeq laf-eu dzeurlaf ngae nar, Aqdaq arlawq Erbav-anr ya hawmawr ngae, nuima lafkhoer nuikhanr shir-awr mawr nae gaqdui dui ler-euq Miqyaer bibar dzaq. Miqyaer guiqlanq huiqler mae yawf. Erbav baenaeq laf, Erbav bifnaeq laf. Aerkhawfni haeq gar keuvlar nya-aer, garkawv hmq dovlar nya-aer, iqbax mr-awr nae arsiq dzaq-anr nae gar nya, nawq nae bifnaeq laf Erbav baqdanae mae laer haeq lawr tiqpov-aer tavlaer daeqlaef. Dzeurlaf nga nar aqyawf yawduirma gaq-euq yaqmiq yaq pyeuf ghaq teu. Aqyuif nyir deuq, heugar tiq-aer haeq sharnoeq ma lawr. Yawqha mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae lawr, tsawrhaqzaq gaq-eu jeq teu, gardzaq garkawv dovlar gaq maqgaq-eu teugar siqduq lar nga. Aqdaq khawfni Miqyaer Erbav-anr baenae sheuqlaf ngae arlawr gaq gar nae-a, iqbax khawf tiqpawf maqmawr. Aerkhawfni iqbax mr sawq nar, aer lawr tafler daeq, Miqyaer-anr iqbax taq jirdzaq khawf dovlar lof dur-aq aqyuif nyir deuq. Aqdaq nae ngaeq-eu dawq dawq laf, nawq nae bifnaeq laf-eu Erbav mae laer lawr. Erbav mae, nawq nae bifnaeq laf-eu Erbav mae. Erbav khawfni arlawr mae laer lawr. Aermawf-eu jeq tov nar Miqyaer nae bifnaeq-eu yawlaeq-a laf laer heu jirdzaq khawf sharnoeq paq ghae. Aerkhawfni Miqyaer lawr, bifnaeq ngae nae yawmuir paq-aer bi cawba gharduq, cawq bi cawqtaf gharduq hawr nae, tiqghaq tirghaq ghoer ghoer gaqnya ni gharduq, nar Miqyaer lawr tiqghaq tirghaq bawqtov tov cawba nya ni gharduq, nar Miqyaer aertaq taqjanr taqdzaq. Aerkhawfni Miqyaer-euq dawq-anr maqnar-aq, Miqyaer-euq dawq-anr puiq-eu mirnae, iqnan garkawv dovlar ngae tiqjawr lawr, daeqlaef-eu jeq dovlar-eu. Aqyuif nyir deuq-or, teumirnae arlawq haeq gar Miqyaer narhaq-euq taqjanr taqdzaq laer aer khoer nawnyaf dzaq-ir laf, janr-ir laf laer narhaq ngae tiqjawr, Aqdaq-awr Erbav arlawq daeqlaef-eu tiqghaq tirghaq. Nar teugar arlawq garkawv daeqlaef-eu teugar nae ngaq-anr garkawv tiqkawv noeqdov-ar nya. Hawjeq smrmuiq smrbaw tiqghaq aqda tiqda jawr-a jeq. Smrmuiq smrbaw aqda khoerghaq yaqkhav nyiq ghaq cur taq nga. Yaqmiqzaq khaqdzerzaq laer lawq. Nar aqyawfnyaf jir-aq smrmuiq smrbaw khoer aqda khoerghaq kanr jawr nae, aqyawfnyaf irkanr ya lavsav, hawjeq lawq, ya hawpir, irkanr ghawqni yarmof naeq-aer nar, yarmof ya lavsaef laer ghawqmya jeq ya laeqhmq nga lawq. Nar tiqnan miqdzaq khaeq khaeq-aer jawr nar, aqjeq aer nga laer aer nar, aqyawfnyaf yaqmiqzaq ghaq lawq, Erbav baqdanae mae, Aqdaq baqdanae mae. Aqdaq-awr Erbav Miqyaer dawq maqnar, aer dawq maqnar-aq mirnae, iqnan Aqdaq-awr Erbav iqbax mr-eu mirnae, iqnan heulof ya mr ya shaq nya laer jawrjawr arjeq tov nga jeq. Ngar lawnmr-aq Miqyaer dawq narhaq ma. Ngar lawnmr-aq iqbax maqmr laer lawq. Aqyawfnyaf jir-aq heulof tov tov nan dovle nae arjeq dawq uqdov-a jeq le. Nar tiqnan gar nae smrmuiq smrmuiq aqda khoerghaq arlawq ardzaeq tor mirnae, aqda baqdanae mae, erbav baqdanae mae, aqda hawr erbav aerdawq maqnarhaq mirnae mae, iqnan heu aqda hawr erbav baqdanae mae laer daeqlaef daeqlaef lawr, aqda erbav daeqlaef daeqlaef. Nar smrmuiq smrbaw heughaq aqjeq janr nga nar, tiqnan gar nar aqyawf haiq laer aernaeq nga, aqyawf hawq jaqnymr-eu jeq tov uqduq lawr, hawq jaqnymr-eu tov uqduq, aqyawf laer aqduimaf hawq jaq nar laer daeqkaq-eu jav mae lawr. Khoer daeqkaq-anr nae smrmuiq smrbaw aqda khoerghaq aqjeq aernaeq nga laer aernar, aqyawfnyaf jir-a kur-awr, ngar garma smq nan dov-ir de. Aerkhawf ni, heugar nymr ngaq nae daeqkaq daq heugar taqpanr hawr, nawnyaf heugar jav-eu awqnyoer heu janr janr khawf jaqnya mae, geufnya mae. Aerkhawf ni, heugar ngaq nae daeqkaq daq heugar taqpanr de, taqtoeq jir de laer naeq. Nar, smrmuiq smrbaw aqda ghaq heulof aer-awr nae garma dov-ir nga. Garma dov-ir nar khoernyaf jir yaq, aqyawf tiqlof myawq mr nae mr mr-aer jawr nga. Aqda hawr erbav baqdanae mae laer daeqlaef daeqlaef nuima paer paer lawr. Nar, khoerngae nar uqcif taw taw le saw nar, smrmuiq smrbaw uqsawq paw nae irdov nae uqcif taw taw le saw nar, nyamiqyaq ghaq aernaeq nga. Uqsoer aqdui pyaq sarter aer-eu taqpanr haw laer aer-eu aqjeq maeqshi awr laer, haqjir-aq ghaq nar aernaeq nga. Taqpanr nar taqpanr-awq lar, aqjeq nar taqjanr nar taqjanr lawr, taqjanr. Nar, nyamiqyaq ghaq awr uqcif paw yufkhav ler-awq sharnoeq-eu aqjeq maqsiq laer, aqjeq dawr-anr taq maqsiq laer siqnya mawf mirnae lawr. Lafkhoer paw aqjeq dawr-anr taq nae daeqkaq taq maqsiq laer siqnya mawf mirnae, uqcif khawf maqyuf khav ler teuv teuv tsaq nga jir nyamiqyaq ghaq lawr, heu-anr siqnya mawf. Nar uqbya bya lar, uqbya bya lar-awr nae janr aqyawf tiqlof mr janr nar, nar ngar par kav nar aernaeq nga jeq, aqyawf khaqjeq, aqyawf ya laer paw haw maqngeur mir. Taqjanr, taqjanr nar taqjanr-awq lawr. Aqyawf khaqjir-aq nar, aqyawf ya laer arcuir cuir taef paw haw maqngeur mir. Nar, taqjanr nar aqyawf khaqjir-aq taqjanr nar aqyawf miqyaq lawr ghawqmya pov. Nar uqcif taw par taw le nar khawf ni, aqyawf yamiq-aq, arcuir cuir taef paw-ir ma le. Aqjeq nga laer, laer hawr ya hawmawr nar khawf ni, hawr hawmawr taef-awq ni, aqyawf ya laer yurdir nae hawr hawmawr taef-awq ni nuikhanr shir ma laer nga. Aqyawf yamiq-aq, nar aqyawf khaqjir-aq nar, taqjanr laer naeq-a. Maqjanr nga. Nawr khawf taqjanr taqhaw-ir. Nar, hawr ngae mir uqcif par civ-anr khawf uqcif yufler nga-awq ni aqyawf yamiq-aq uqcif khawf maqyuf khar ni. Arcuir cuir pan nae arcuir cuir haw nar ghaq ma nuikhanr shir ma li pov taq-awr laer naeq nga. Aqyawf khaqjir-aq lawr. Nar aqyawf khaqjir-aq khawf ni, nawr dawrler nae hawmawf-eu tawdawr taef ngae mirnae naqbawq bawq lar taq-eu jeq nga lawr sharnoeq ngae. Nar taqjanr taq-awr yufkar taef-aq. Nar aqyawf pyaq aqyawf yamiq-aq ma yufkar lir ni teu teu saq yufkar taef-aq. Arcuir cuir taef haw-ir ma li laer. Aqjox shir khawf aqyawf khaqjir-aq maqshir tawv nya jeq. Nar yamiq-aq ghaq uqcif khawf maqyuf kar lir ni teu teu aqjeq maqsiq laer hawmawf laer mya, siqnya mawf laer mya, mawrmawf laer mya laer lawr. Noeq nga. Nar, jar tiqnan smq nan tiqnan uqsawq sawqlar nar, aqyawf miq-aq hawq maqjaq jir le. Hawq nymr janr taq nae jaq hawq maqjaq jeq. Nar jeq ghae nya nawq-anr nar tiqjeq maqghae nya. Nar tiqjeq maqghae nya mar hawq janr maqjaq nar, maqjaq mawf nya laer. Arciv taef khawf jaq nar, maqjaq laer aer-a jeq. Nar aqyawf khaqjir aqyawf miq-aq khawf maqjaq mirnae lawr noeqshaq lar taq jeq. Nar aqjeq ghae nya ler laer nar, tiqjeq maqghae nya mirnae. Nar uqsawq khawf maqjaq nar aqyawf khaqjir aqyawf miq-aq aqyawf yamiq-aq khawf maqjaq mirnae lawr noeqshaq lar taq jeq ngae paq. Nar navghanr par keuv nar ni aqyawf miq-aq lawr. Khawf par jaq-aer nar khawf hawq maqjaq jir le danr paw jeq lawr. Aqjeq ghae nya ler mae taq-or laer nar tiqjeq maqghae nya laer. Hawq gar hawq nir taq nae laer lawr hawq laer noeqshaq noeqshaq. Aqjeq ghae nya laer aernaeq laf-awq laer ngar aqjeq aqjawr naeq-a nawq laer. Haeq gar cuir cuir taef pan nae haw-ir ma le laer. Aqlor laer, teu maqya haw mirnae hawq jaq jir maqkuir pyeuf-eu nya laf nar, hawmawf nya taq siqnya mawf nya taq laer aer nga jeq. Aqyawf yamiq-aq, nar arsaq saq-aer ngae aqyawf khaqjir-aq, aqlor laer hawq jaq khawf maqkuir, teunav nav-aer mir-a laq laer naeq nga. Teunav nav nar-awq ni jawr laer naeq. Aqyar yar laer pan nae, aqcuir cuir taef pan nae, hawmawr nar ghaq mae de laer naeq nga. Aqyawf khaqjir-aq, eu laer nar, heugar nae aqyawf miq-aq laqkhaq caer lar-awr nae, eu laer pan nae aqcuir cuir taef hawmawr nar ghaq ma laer naeq. Aqjeq-anr nga laer hawmawr aqcuir cuir taef hawmawr nar-awq nuikhanr shir ma. Nar nyiq aqloq le nga nar, Ghanr-aq jir maqdzaq ni lawr, aqyawf miq arjir nae aqyawf miq arcaer khawf maqmir ler nga. Ler nae aqyar yar laer gar daeqkaq taq taq haw de laer aer taq. Daeqkaq taq khoer aqyar yar laer pan nae haw laer nae jarpyawq laer arjir tiq mawr yawdov ghae-awr, aqyar yar laer laer pan dir le nga. Arjir mawr yawdov ghae-a. Nar lawr, tsawrgur yar nae arlawq, aqyawf aqjir-aq nar jir mae. Arjir khoer yawbyov-awr, nar aqyawf miq aqhaer ngae pov, maqya haw-euq khoer navmaqtser lawr laer arcuiv cuiv pan daeq arjir khoer yawbyov ghae-aer nae taqjanr de, taqpan de laer aertaq khoer, pan ghae nya-aer haeq arjir yawbyov shawr nae. Haeq ngae pov-aq, hawqjaq maqkuir navmaqtser noeqshaq lar taq-awr nae, aqjox jarpaq nga paw taq-ur, arjir yawbyov shawr mae. Arjir nga laer jir maqnoeq-a. Tov lawr arjir, arjir daqkaq taq jeq mir, tov siqnmr maqhaw ma-or, maqhaw ma aqjox jarpaq nga paw taq-awr laer ngae pov-aq, ngar aer maqngar laf nawq, taqhaw mawf taqjanr mawf laer aer maqngar laf nawr mae lawr maqnarhaq-eu laer. Nar aqyawf khaqjir-aq lawr, taqjanr nar taqhaw mawf nar, aqjox janr nymr pov-aq, nymr pov-aq, irnov cif nar haeq, bawleq of lar sawr mae, aqjox janr nmr, taqjanr aer, taqpan aer, nymr aqpan aer, yawbyov sawr mae arjir khawf, maqpar nyaef khof nya mae. Nar aqyawf miq-aq, ngoer mae, haw nga paw, aqjox janrpaq nga, aqjox janrpaq nga, aqjir khawf ma, pan nae haw aqjox janrpaq nga laer saqyanq nav taq nae. Ngae tiqjeq maqpar janrnya mae aqyuif nyir deuq. Aqyawfnyaf tir yaq arlawq. Aqyawf smrmuiq smrbaw aqyawf sarter nae taqjanr taq-awr de laer aer gar, pan-ir nae haw ngae tiqjawr arjir yawbyov sawr. Nar uqcif tawr tawr le nar smrmuiq smrbaw aqda-aq of keuv lar. Of keuv lar nar aqyawfnyaf maerpyawq haw. Iqbax mr nar baw aqyuif nyir deuq maerpyawq ghoe laer khawf mawr-eu peuq mae laq. Yawmr dov khawf yawjuq juq jawr-aer, bi taeq mae, bi taeq dov mae, bi taeq mae, bi taeq dov mae laer ghawq noeq. Nar sarter-aq of keuv lar sawr nar, hawmawr nae siqnya. Aqyawfnyaf maerpyawq khawf maqmuiq. Smrmuiq, aqyawf-euq sarter khawf guv. Diqjeq jawrca nar tiq ghaq tir-awr diqjeq jawrca janrler maqsiq ni. Nar sarter-aq nar, nawnyaf ngaq nae taqjanr taqhaw de laer aer khoer pan nae haw maqngeur laf laer nar. Nar khoer, aqyawf nae, aqyawf mae, ngar taqhaw nar haw-awr beu, aqyawf nae pan nae bi yawr mae laer aqkaqjav yaqmiqya daeqlaeq. Nar yaqmiqya khawf nawr jir anr mae lawr. Ngar haw-aer nae nawr jir anr mae lawr laer lawr. Nar smrmuiq smrbaw aqda-aq aqjeq aernaeq nga. Nawnyaf nan dovle nae, aqda hawr irbav baqdanae, aqda hawr irbav iqbax baqdanae, aqda hawr irbav maqnarhaq mirnae iqnan nganyaf yasaq nya-aer-eu, nawnyaf yawqnan navluf tor tor-aer mr-eu deuq aqkar nar, ngar baqdanae mae, ngar iqbax mr-euq mirnae mya laer tor tor mr-awq khawf laer aernaeq. Teumirnae aqda hawr irbav myavmyav tiqpav tiqjeqpaq mrlaeq shaw nar, tiqjeqpaq janrkhof-eu tiqjeqpaq lavlaeq shaw nar, aqda hawr irbav baqdanae mae laer daeqlaeq-eu yawkawr mya lawq. Aerkhawf ni aermawf-eu jeq, nawq ngaq-euq nuima-anr maqnyiq cuf nya maqghaqler pyeufmawf-eu janrmawf hawmawf khoermawf baqdanae iqbax mr-ir nga. Iqnan aqda hawr irbav daefzir khawf ni Miqyaer nae taqpyav dzaq de taqjanr de laer aertaq khoer, aqyawfnyaf nuima khoer lawq maqnyaef ghaq nya, aqyawfnyaf nuima pyeufmawf-eu siqnya mawf-eu jaqhaw mawf-eu pyeufmawf mirnae, iqnan iqbax mr. Iqnan aqda hawr-eu irbav Miqyaer dawq-anr puiq-awr Miqyaer aerdawq-anr maqnarhaq mirnae arsaq saqler ngae-aq, aqyawfnyaf daefzir arsaq maqsaq mawf. Iqnan nawq ngaq daefzir khawf ni arlawq, aqda hawr irbav nae jeuqle ovle-awr nae, aqda hawr irbav baqdanae iqbax mr mae, iqbax pyeuf yaq pyeuf mae. Tiqjir jaq nae aernaeq nar, iqnan nawq ngaq daefzir khawf nawr maqnarhaq ni Miqyaer dawq-anr puiq nar khawf ni, arsaq saq-aer ngae arsaq maqsaq mawf nya nga. Aerkhawf ni teugar Miqyaer aqjeq aernaeq nga nar, iqnan nae taf nar, Miqyaer taf laer aernaeq nga. Arlawr, nawr iqnan nae taf nar, yaqmiqzaq hawr-eu nawq yawkaq muir-eu jeq javlar-awr, iqnan tsawrhaqzaq nawq uqduq-anr nawq pyaev-awr, nawr khawf tsawrhaqzaq kuir nuiq-anr tov taef-a. Miqyaer aqda hawr irbav khawf ni, iqnan nawnyaf khawf ni, narkhawr nae ba aqkuir keuvni kawqpyur taef taef yoe yoe mrmr-aer yasaq taef-a. Mrdzaq khawf dawr nae ngaq nar maqya dzaq maqya dawr-a. Miqyaer nae yaqkhaer yaq-eu jeq keuvle, hawr nae shir-eu jeq khawf keuvle. Teumirnae Miqyaer yaeqbawq saerlu-aer Eqdeq yarkur nae maqtae dov naeq-a arlawq. Aqyawfnyaf arpaf khoer tiqyaer maqtaq-eu yadm par mirnae Miqyaer jeqzaq-eu bawkhov khoer nae janrnaeq-awr nae aqyawfnyaf-anr Eqdeq yarkmr nae bi irdov mae. Aqjeq mirnae Eqdeq yarkmr nae bi irdov-aq, dzeurlaf ngae Aqdaq-awr irbav daefzir Miqyaer nae Eqdeq yarkmr laeqhmq taq-eu, laeqhmq taq-eu nae bijawr dzeur-a ngae, arnavni laqkhaq caer caer Miqyaer nae cawqcawq taf-eu aqyawfnyaf-euq daefzir arnavni laqkhaq caer nuisar of jeq jav mae siq. Aerkhawfni iqnan-aq arlawq, Aqdaq hawr Erbav Miqyaer dawq-anr puiq-awr Miqyaer taqdzaq de laer aer arsiq khoer pyav-anr nae dzaq ghae shawq nar, Miqyaer dawq-anr maqnarhaq ni, Miqyaer dawq-anr puiq mirnae iqnan iqbax heu hmq anr le baqdanae arlawq, aqyawfnyaf daefzir Eqdeq yarkmr nae bi taedov mae. Miqyaer Aqdaq hawr Erbav-anr jeqzaq-eu bawkhov maeqtsoeq guvnaeq-awr bidm-awr Eqdeq yarkmr nae bidov ir-euq mae. Miqyaer yaeqbawq saerlu-aer maqtaedov naeq-a arlawq. Eqdeq yarkmr nae aqyawfnyaf-anr jeqzaq-eu bawkhov khoer nae maeqtsoeq guv-awq khoernar beu tiq ghaq maqtaq taeqpar maqpar loq-a lawq. Yawmuiq par laeqhmq naeq-awr nae Eqdeq yarkmr nae bi irdov mae. Aqjeq mirnae bi irdov nga, aqyawfnyaf Eqdeq yarkmr jawr-eu nar, Miqyaer heunav maqtser taqjanr khawfni iqbax par mr par mr par mr dzaeq gar heunav maqtser iqbax par mr gar Miqyaer maqbi pyeuf-eu mirnae khawf tiqkanr dawr ngar lawr. Hawr nae daef-eu jeqbif-eu arsiq khoer dzaq nar aqyawfnyaf or ghawqmyanr-eu laer daef dzaq le nya. Miqyaer Eqdeq yarkmr khoer-aq Miqyaer nae bae ngae aqshawr jaev ni Miqyaer aqyawf nae cawqcawq taf-eu laer bae mirnae iqnan-aq Miqyaer dawq maqnarhaq ni iqbax mr-eu mirnae yawshawr jawrduq-anr maqshawr jeq maqbi nya nya mirnae iqnan Eqdeq yarkmr nae Miqyaer bi irdov-eu mae aqyawfnyaf lawq. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq iqnan nawq ngaq daefzir lafkhoer nae jawrgeuf-eu jeq lawq. Nawr ngar iqbax mrlaeq shaw nar, aqdui ha aqjeq yajanr nga laer nar iqbax yashar pyaeq. Iqnan ghawqmya pov gaqlar-eu deuq khawf, yagaq khoflar-eu jeq khawf jav mya lawq. Kalizaq armur maqaer, yawqgar navluf mrlaeq nar taedov aqjeq taedzae aqjeq laer lawq. Heulof maqngeur, yaeqbawq saerlu-aer tov maqya janr nga aqyuif aqnyir deuq. Heugar Eqdeq yarkmr-anr Miqyaer Aqdaq Erbav-anr bi irdov ngae lawq. Miqyaer yawqjeq navluf laeqhmq naeq-awr nae bi irdov mae. Aerkhawfni, shaqzanq jeq khawf keuvle-awr shir jeq khawf keuvle nga. Aqjeq baqdanae nar, iqbax-euq baqdanae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq, aqkar jawr nar khawfni, iqbax baqdanae aqjeq pyeuflar laer aqduimaf tiqkawv lof-aer par dzawgeuf lar ma. Iqnan nar, tsawrhaqzaq iqbax mr baebae-euq heu Aqdaq hawr Erbav nar, Miqyaer-euq dawq maqnarhaq ni arlawq, iqbax heu mr-euq mirnae, iqnan Eqdeq yarkmr-anr nae bi taedov-awr, aqjeq ghae nga laer nar, aqyawfnyaf-euq daefzir shir jeq keuvle. Aqjeq shir jeq nga nar, coqdzae nae taf laer tsawrhaq-euq mawrdo shir maqngeur arlawq. Aqjeq shir nga nar, guiqlanq saflar paw Miqyaer nae-aer tsoftsaf khoer taf laer deuvcaev dzae lof dur nga lawq. Miqyaer nae-aer cawqcawq taf khoer maqpar cawqtaf nya nga. Aqjeq mirnae nga nar, Miqyaer dawq-anr puiq-awr Miqyaer aerdawq maqnarhaq mirnae, Miqyaer nae-aer cawqcawq taf khoer cawq maqcawq taf nyani pyeuf ir-awr, Eqdeq yarkmr nae bi irdov. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq, iqnan nawr ngaq daefzir lafkhoer ghawqmya pov, yawqha nuikhanr yawqha pyeufmawf-eu jeq daef geuf nar, arsaq saqlar ngae-a arlawq, arsaq maqsaq maqnya nga. Iqnan Aqdaq hawr Erbav daefzir khawfni, Eqdeq yarkmr nae ya irdov-awr, shaqzanq jeq shaqshaq yanq-anr mrshar-awr nae yadzaq yadawr artiv-anr keuv ir mae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq, garkawv heu gar nae tsawrhaqzaq iqbax mr danqbae-euq gar nae mr baebae-euq gar nae dzawgeuf jeq arlawq. Tsawrhaqzaq Miqyaer-euq dawq, Miqyaer-euq dawq maqnarhaq geuf-aer naef murjur jur-eu maeqnan cantae-awr, iqbax mr-euq mirnae shaqzanq nargawr hawr-eu shir-eu jeq javle-euq mae. Teumirnae arlawq, iqnan nawq ngaq daefzir lafkhoer murjur jur lar-eu jeq ghawqmya jeq jav gaq aqyuif aqnyir deuq, uqshoe aer dzeur ma arlawq. Murjur jur lar-eu jeq irkanr yur geufmawf, muiqteuq geufmawf, lokeu geufmawf, lo geufmawf, miqcoeq yawcar car laer dur mawf, mawrdo khawf lavcar mawf, heugar khawfni yaeq-aer nae dawv-awr mawf, aqjeq jir lawr lavcar mawf heudeuq yawqha nuikhanr nar, ghawqmya pov lafnyir paw taer yawmuiq nga laer haw-awr nae, yawqha nuikhanr maqghaqler ni mr jeq khawf ghawqmya jeq javlar mya lawq. Teumirnae aqdui ha haeq laer ghaq bifmawf nya. Yawqha pyeufmawf-eu jeq yawqha nuikhanr-eu jav ngae, Miqyaer-or, ngaq-anr cawba naeqlaf laer lawq, Miqyaer-anr yatanq shar nya. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan nawq ngaq nuikhanr geufmawf-eu jeq pyeufmawf-eu jeq jav nar, Miqyaer shar-awr nae, Miqyaer aryamq-anr dawq nar, aryamq tsaqlar ngae Miqyaer laeqhmq naeqlaf-awr nae, Miqyaer nawq ngaq daefzir-anr yawmuiq paq arsaq bi saq mawf Miqyaer pyeuf mae laer ghaq bifmawf mya lawq. Teumirnae iqnan arlawq, tsawrhaqzaq iqbax mr baebae gar nae heu nyiq kawv nae aqdui ha tiqkawv lof-aer dzawgeuf lar jeq pyeuf ma arlawq. Teumirnae ngar nymrcif nar, Miqyaer yaerbof yaerdawr ghoe nae ghaq yurgeuf heugar saq ma arlawq. Comment tiqpov haw ya de nymr guiqlanq huiqma arlawq. Nymrcif lar dav-awr nae ไลฟ์สด gar haw naeqlaf-eu aqyuif aqnyir yawqha navluf-anr guiqlanq huiqma de. Guiqlanq bi shar caw mawf-eu jeq jav nar khawfni bofnaeq laf nya mae arlawq. Teumirnae aqyuif nyir deuq, aqjeq lo nya, aqjeq-anr janr paq nga, saqlaq ma-anr heulof-aer heu janr nar khawf muiqdzaeq paq ngar laer khawf ni, aernoeq naeqlaf nya mae lawr, aernaeq laf nya mae laer aernaeq mawf-eu jeq pyeuf ma lawr. Teumirnae yawqha navluf-anr guiqlanq huiqma lawr, ngar guiqlanq yawnymr nymr laer tiqpov shar ma lawr. Da Miqyaer-or, nawq guiqlanq jaceuq ma. Miqyaer-eu guiqlanq ma de. Iqnan tsawrhaq ya iqbax mr danqbae garkawv nae tafler-awr nae ngaq ha ma yajawr geuf heu Miqyaer-eu iqnan aqda-anr iqbax daefshir-eu lafkhoer, nawq nae laeqhmq naeqtaq-eu myav jeq jav lor khawf ni, yawqha nuima yawqha maqghaqler, nawr taqjanr aer jeq maqni jawr nawq-anr Miqyaer-eu nawq-eu dawq-anr peuq-awr nae mrlaeq sharlaeq-eu iqbax heu baqdanae iqnan ngaq ha ma Miqyaer-or, iqnan yarkmr nae bi taedov-awr, iqnan shaq-eu yawqjeq yatanq puq-eu ghawqmya jeq javlar-euq mae. Miqyaer-or, iqnan ngaq ha ma daefzir shaq-eu yawqjeq keuvni ngae tiqjawr khawf ni, aqda hawr iqbax daefle maqngeur. Miqyaer-or, nawq-eu dawqpae of khof lar-awr nae, Miqyaer-or, nawr jawr nae par cawba naeqlaf siq laer shar-eu jeq pyeuf ma. Hawr nae Miqyaer-or, ngaq ha ma yawqha nuikhanr yawqha pyeufmawf-eu jeq heu, yawqha-anr dawqpae taq maqngeur, nawq-anr dawqpae taq-awr nae, nawq-anr ghaqghoe-awr yalawr tsaqlar ngae Miqyaer ngaq gharduq laeqhmq naeq mae laer nuijan-eu zifdan ni dan ni nyaeftaeq taq-awr nae, mrnya sharnya ni nawr jawr nae sheuqghae naeq-a siq. Hawr nae Miqyaer-or, naef saqlaq murjur jur jeq, iqbax murjur jur jeq-anr maqya can tae ni, yawqha murjur jur lar-eu jeq, yawqha daefzir-anr lavcawv lar-eu jeq-anr maqcan tae ni, Miqyaer maqya can tae ni, yawqshawr saq nawr jawr nae cawba naeq-a siq, ghaq bifnaeq-a siq, hawsar naeq-a siq, cawba naeq-a siq laer shar-eu jeq pyeuf ma. Miqyaer-or, nymrcif aryaq heu danqbae ghae cae arsaq saq ngae keuvni nawr jawr nae sheuqghae naeqlaf mirnae khawf guiqlanq ma. Iqnan hawnuq yawqha navluf khawf ni nawq guiqlanq keuv-awr nae, Miqyaer-or, iqnan bawrdaef shir khawf ni nawq guiqlanq yajanr baqdanae taef mae. Aqkar jawr khawf ni tiqkawv lof laqkhaq tiq caer parya mawr joer gar noeqtmq ma. Miqyaer-or de, nymrcif aryaq heu danqbae ghae cae arsaq saq ngae keuvni nawr jawr nae sheuqghae naeqlaf mirnae khawf guiqlanq huiqma laer dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoer nae shar-eu ma. Aqmeq. Aqyuif nyir yawqha navluf-anr guiqlanq huiqma arlawq. Gar nae nar arlawq, jawrnan ngae nan nar nymrcif naqli siqlar nae yaeqlar keuv ngaq nae yawqjawr navluf yamawr joer nga lawq. Yawqjawr ngar ngaq nae mawr joer-aq nar ngaq narkhan aqnyir saqlaq aqsor yaerbof jarjeq jeq-eu aqyawf maeqlar mae lawq. Aqyuif nyir deuq nymr hawnuq aqyuif nyir maqir dov ni hawcaf naeqlaf garkhawf noeqtmq ma arlawq. Hawr nae nyiqshawq cif nar khawf ni nyiqshawq nar-anr paw nar saqlaq arsanq arlawq, saqlaq dzardzaq aryamq khawf jav mae. Hawr nae nyiqshawq cif nar aqnyir saqlaq deuq iqlar hawr aqnyir saqlaq ma ardeuv khawf ni uqcif paw naqli siqlar nae ba ghoeq laf keuvni jav mae arlawq. Jawrnan jawrnyiq mir ngae mirnae yaerdawq nar shardawq-eu aryamq pyeuf mae arlawq. Aqyuif nyir deuq smq mir ngae mirnae yaerdawq kawq tif saqlaq arsanq arlawq, saqlaq arsanq nae yamawr joer-awr, jawrnan jawr oeq mir ngae mirnae Miqyaer ghoer mr yaqguq jav-eu mae lawq. Jawrnan ngae nan nar beu 10 laf-anr nae 12 laf keuv Miqyaer yaerbof yaerdawq ghoer nae aqduimaf tiqkawv lof car jaceuq-awr Miqyaer yaerbof yaerdawq narhaq aryamq pyeuf mae lawq. Aqyuif nyir yawqha navluf-anr guiqlanq huiqma arlawq. Yaerdawq kawq nymr paw nae lavkav kharjav ngae kharjanr ngae cantae cantae haw naeqlaf-eu yawqghaq navluf-anr khawf guiqlanq huiqma de. Aqkar jawr-anr khawf ni parmawr joer ma. Hawr nae nyiqshawq heugar ngar jir nar beu aqnyir saqlaq aqsur larcaf nga lawq nar beu jawrjawr tiqnan-anr nae ba lar khar smq ngae parmawr joer ma laer aqyuif nyir deuq kurcawq mawf jeq pyeuf ma arlawq. Hawr nae ABS oeq khawf jawrle nya mae laer kurcawq jeq pyeuf ma arlawq. Tiqbyan tiqlof jawr nae jawr-eu saqmaf le nya mae de arlawq. Saqlaq ma burdawv-anr tov nae khawf ni narhaq nya mae arlawq. ABS oeq arlawq jawrle nya mae laer yaqguq yaqdawr khawf kurcawq jeq pyeuf ma. Aqda aqma deuq khawf yawqha yaq yaerbof bijawr le mawf nar khawf ni yaerdawq kawq nymr yaerbof bijawr ler-awq laer aqda aqma deuq khawf ni ghaq bif mawf jeq pyeuf ma arlawq. Hawr nae aqyuif nyir deuq noeqtmq ma tiqnan khof lafkhoer khawf ni ABS smr hawr-eu ABS kof pawkhof nya ni gharduq pawkhof nya lar mae laer noeqtmq ma arlawq. Aqduimaf nuijan heu tiqkawv lof yawr nae guiqlanq jan lafkhoer hawkhof pawkhof nya mae laer jan lafkhoer guiqlanq shar ma arlawq. Aqdui ha nae shar shardawq Miqyaer narhaq naeqlaf-awr nae hawkhof lafkhoer pawkhof nya lar-eu gharduq tiqkawv lof nuima gawr nae guiqlanq parshar caf ma laer khawf ni kurcawq jeq pyeuf ma arlawq. Teumirnae aqyuif nyir deuq yawqha navluf-anr guiqlanq huiqma de. Heugar nae nar dawqcar tiqbymr narhaq-awr nae nymrcif aryamq nar heugar arsaq saq ma laer aernaeq mawf jeq pyeuf ma arlawq. Yawqha navluf-anr guiqlanq huiqma arlawq. Miqyaer bosav de. Dawqcar tiqbymr narhaq ler ma arlawq.